Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer ghawqmya jeq-anr dur-eu mawrlar-eu garkawv mae. Tser-aq, Yawsanr Miqyaer-anr toeqmaeq-eu gharduq, Jarlif lafkhoer ymq myaq dzaeqdzaeq-eu arbar tiqjeq mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq pirma bigeuf-eu gharduq tsaqtsov laer saevdav-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 29 yawnyir 7, yawhuiq 29 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, khoernar, tserdov-euq tsawrhaq-anr laef-eu cir yur-awr, aqyawf-euq uqduq-anr saeqdav-awr laefnaeq laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq aqli deuq ngar jawr-eu saeqghawv-anr sheuqlaf-awr, pirma-euq dm ghaq dm nmr deuq tserdov-euq deuq-anr laef-eu cir iqbax shawr-eu lawr-eu jeq lawr-eu gharduq, mawrner mawrgawr yaq hawr-eu yawr aqbu nyiq mawr daeqceq maqanr-eu kaqmur dawvanr taq-euq kaqsar deuq yurlaf-awq. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq armaf armur deuq khoergar kuruiq-awq laer aernaeq-awq. Morseq Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer daeftaf jawrtaf-eu jeq-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka le-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef le-eu arpoeq khav-eu cir-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq bigeuf-eu laer tser ngae khawf cir saevdav-eu mae. Pirma Saqmeuqlav Sawrluv-anr sanqpaq bigeuf-eu laer cir saevdav naeq-eu mae. Khoermirnae, Sawrluv Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq pyeuflar-awr, sanqpaq bigeuf-eu mae. Saqmeuqlav cir marcaf tiqcaf ciq-awr, Sawrluv-euq uqduq-anr saevdav naeq-awr, maeqcur cur naeq ghaq ngae, Sawrluv-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq khoertav bi uvlanr-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr cir laeqnaeq ghaq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Sawrluv Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq taef-aer mr-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq bigeuf-eu gharduq saqloq cir yur-awr, Daqbir-anr saevdav naeq-ir-awr, sanqpaq bigeuf-awq laer aernaeq-awr, Saqmeuqlav Daqbir jawrgar ir-awr, saqloq cir saevdav naeq-ir-euq mae. Teumirnae, Daqbir-aq, Irsaqleqlav sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqpar saeqghawv yawshawr law-anr cirkanq tiqjawr-iq maqbi miv-ir ni, cir saevlanq saevlanq-aer yabi dof-eu mae. Nar-eu tsawrhaq-anr laef-eu cir mae. Naef ghawqmya mawr taedov-awr, nar-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr khawf cir laef-awr lavtaq naeq-eu mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 14, yawhuiq 5 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq na, narluf gawrluf nar, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr kur-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer nar-eu khoerghaq-anr cir laeqnaeq-awr guiqlanq sharnaeq-eu ca mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Beqdeqgordeq arnan-anr zaqlanr deuq uiqler taq-awr jawr-eu gar, Yawsanr Miqyaer jaqlaer lof-aer oe-euq mae. Khoerngae, jaqpyuq ni jaqlaer laerma baw-eu tersar lof-aer, mq-anr nae yawkhav-aer manr dovle-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymr lan-aer tersar khoer byan-eu mae. Heungae nan-anr nae Yawsanr Miqyaer zaqlanr 120 ghaq hawr-eu nuideuq-eu khoertav yafkale-awr, khoergar nae bae-awr, ghaqkhaer sanqbof-eu lafkhoer ghawqmya pov gar mr-awr, Kalizaq armur bae-euq mawrlar-euq mae. Pyeuflar-euq garkawv deuq ghaqkhaer sanqbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Miqyaer mirtsaq khoertav yawqgar navluf yawqjawr navluf bipyeuf lar-eu nuima tsaq-awr, Miqyaer gharduq bingaeq dan taq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 17 hawr 21, yawhuiq 2 yawnyir 17 hawr 21 lafkhoer, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq maqmawr taef-a. Khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer pyeuf-eu zaqmiq zaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Mq khoertav zanqler paq-aer ghae-eu jeq ngar bimawr-awr, mirtsaq khoertav bisiq bimawr-eu jeq siqdov-awr, miqdzaq dof-eu uqtaf, miqkhoeq uvghoeq taq-eu heudeuq-anr bimawr ma. Yawhuiq-awr yawmuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan maqkeuvle minav-aer, nanmaq yawcuiqni pyeuf-ir-awr, bala khawf siqlof-aer pyeuf-ir taef-a. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kharkur-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefpov daefpar-eu garkawv tiq ghaq-iq tiqbyan ni maqghov shaw nya-a. Jaqlaer baw-eu lof-aer dur-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae daefpov daefpar nya-eu mae laer Yeqsur maeqnaeq laf-eu mae. Jaqlaer-aq, khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer baw-eu tersar-anr gaqnya khawf, aqgar nae baw laf-awr aqgeu paw baw ghae-eu nga laer maqsiq nya. Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, khoerlof-aer dur-eu mae. Jaqlaer-aq, aqya ya-aer siq siq-aer khawf baw ghae laf nya-awr, khar puq khar mawr le-eu jeq-anr khawf, bawcoq bawpyav ni ghaqkhav duidui-eu jaqlaer laerma khawf pyeuf nya, jaqlaer laeryaq khawf pyeuf nya mae. Yawsanr Miqyaer khawf khoerlof-aer mae. Yawsanr Miqyaer-aq, daef-eu jeq bif-eu gui-ir-eu maqbaw ni daef-eu ircuf landuq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ircuf heu khardawr-eu tsawrhaq par maeqlar-a siq. Aerkhawf, ngar bidawr-eu ircuf-anr khardawr-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar maeqlar-a. Ngar bidawr-eu ircuf khoer, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ircuf irbyoe pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yagar keuvni tanqdav naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq daefzir lafkhoer lawrgawv pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-awr guiqlanq pyeufni yoerle-eu mae. Yawbui bui-eu arsaq saq-euq nan-anr, Yeqsur gawqyawf yawf-awr tersar yawkhav-aer aer-eu, Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq ngar jawrgar dawrlar-awq. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu lawrgawv yoerdov le taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer Yawsanr yaga aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, nuima saflar guicor ni ghae-awr, ircuf maeqluf-eu tsawrhaq deuq-anr bidawr daev-awr lavshuif naeq-eu ircuf pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ircuf maeq-eu mirkhanq-anr ngar ircuf bif-awr, mirtsaq gui gar lawrgawv bi yoerle ma. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khoertav ngar baoq saevdav naeq-awr, ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr guiqlanq bif ma. Ircuf jav gar daef-eu yarmof lof-aer aqyawfmaf maerlar-awr, lawrgawv dawqpae daef-eu irnmq arbawr-anr dur taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav yazir-euq larghov maqpiq taeq minav-aer dawrlar-awq laer kursaq saq-eu tersar mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawr-eu miqshuif aer-eu, Lar-awq laer kur-awr, ircuf maeq-eu tsawrhaq deuq khawf lar-awr, khardawr maef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daef-eu jeq bif-eu ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 17, yawhuiq 22 yawnyir 17 lafkhoer aqdui-anr kurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, miqdzaq lof-aer khawf pyeuf mae. Miqdzaq-aq, Kalizaq-euq daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer lavmuiq lavshawr-eu arbar-anr toeqmaeq-eu mae. Nawmaf noeqpov noeqpar ni ngar-aq, nawmaf-anr ircuf nae bartirsaq mrnaeq luf ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq-aq, ngar navmaqtser baoq huiq-eu mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv yurnaeq-eu khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, Yawsanr Miqyaer khawr-eu miqdzaq nae nawmaf-anr bartirsaq mrnaeq taef-a laer, Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq saflar-aq, yawshawr mae. Aerkhawf, nuima khawr-eu daefzir-aq, maqshir tiqyir yirjir ngae keuvni, Yawsanr Miqyaer nae yabi lavmuiq yabi lavshawr-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Kalizaq-euq daefzir-euq lafkhoer anr-eu maqmuiq-eu jeq puivdzae naeqlaf-awr, yawmuiq jeq coeq-anr dawv-anr naeqlaf-eu Miqyaer-euq miqdzaq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, puivdzaq jir nya-eu Miqyaer-euq miqdzaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, khaqkhoeq lof-aer khawf pyeufnya-eu mae. Yeqsur bartirsaq khageuf ghaq ngae, Miqyaer-euq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur-euq khoertav khaqkhoeq lof-aer yaqkale-euq mae. Yeqsur bartirsaq khageuf ghaq-awr nae ircuf-anr nae dovlar-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq gharduq mq panlar-awr, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yaqkale-awr nae, aqyawf bafpu-anr yawdawq le-euq gar, aqyawfmaf khoergar jawrluf-eu deuq maqaer, Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq khawf yamawr-euq mae. Khaqkhoeq-aq, nanqyuni ghae-awr tsaqler joerler-eu dawqjawr mr-eu sarjax if-awr, khaqjawf ni ghae-eu pyafkuir maqanr-aer, coeqler deuqler-eu jeq maqmr-a. Yawsanr Miqyaer khawf heulof-aer ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqtsov-eu jmq-aq, aqdui Kalizaq pyeuflar-euq nar, Miqyaer-aq, aqdui-euq daefzir-aq, aqyawf-euq le laer tsaqtsov-eu gharduq, aqdui naeq-aer Yawsanr Miqyaer bijawr le-awr jmq diqtaq-euq mae. Kali-euq lafkhoer ngamaf hawr-eu nawmaf-anr biflar-awr, tsaqtsov-eu cir laeqnaeq laf-eu ghaq Miqyaer mae. Aqdui-aq, aqyawf-euq tsawrhaq ma laer kamq-eu gharduq, aqyawf aqdui-euq nuima lafkhoer Yawsanr Miqyaer bijawr le-awr, aqdui-euq mawrdo-anr jmq diqtaq-euq mae. Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer bijawr le-awr jmq diqtaq-euq heulof-aer aermawf mae. Yawcaev-euq ma. Yawsanr baw-eu mae. Arpoeq baw-eu mae. Jaqmyawf maqngeur-eu aqmar mae. Taqbanq gha ler, taqtoeq civ ler laer hawpir-eu ghaq jawr-eu ma laer aermawf-eu mae. Nawmaf-anr kakhof nya-eu yawtsaq yawdawr-euq Kali-euq guiqlanq dawq-anr yagaq ngae, nawmaf Kali-anr ghoe-eu mae. Khoermirnae, jan-eu lafkhoer sarjax biflaf-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nawmaf-anr jmq diqtaq-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq-eu jeq dovlarni yeurcaev taq-euq kakhof-eu jeq maqya-euq khoerkeuvni, Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui jeqbir ya-eu yawduq baw mae laer kamq-eu ghaq pyeuf mae. Myawq anq-awr yeur-eu gharduq jeqgaf gaf-eu tsawrhaq yawqha-euq lafma daeqtaq-eu gar dur-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, ghaq bif-eu Yawsanr mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq shar ngae, aqdui jan-eu jeq ghaq bi khavlar-awr, ghaq baq-awr ghaq byaev byaev-eu nuima cawv-eu khanqlanr-eu nuima paer-eu heulof-aer ghae-eu gardzaq garkawv-anr ghaqler nya-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu gar Ghawqshaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawr sar ngae keuvni nawr saqbyav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.